Enn September huet schonn déi mëttlerweil véiert Editioun vum Steampunk Festival am Fond-de-Gras stattfonnt. Den Organisateur, den Här Himbel, huet eis erkläert wat Steampunk ass. Im Prinzip ist es eine Moderichtung bisschen mit, basierend auf Jules Verne und auf der Zeit von der Dampfmaschine. Das heißt, die Idee ist, was wäre passiert, wenn wir keine Atomkraft, keine andere Elektrizität, sondern wenn alles immer noch bei der Dampfmaschine geblieben wäre. Steampunk ass am Fong d'Zukunft vun enger Vergaangenheet, déi et ni ginn huet. Und ja, eben Ursprung zeitlich 1860 bis 1913, kleidungsmäßig viktorianisch. Wéi sidd der drop komm fir esou eng Convention hei ze maachen? Ma hei um Fond-de-Gras, wat ganz wichteg ass an der Steampunk-Zeen ass Damplokomotiven, well an där doten fiktiv Welt ass haaptsächlech Stroum an Damp, gëtt kee Pëtrol, keen Dieselmotor. Dat heescht, hei um Fond-de-Gras hu mir zwee historesch Zich, déi fueren, Train 1900, d'Mini-S-Bunn, Damplokomotiven. An do hu mir gesot, hei ass déi bescht Plaz, fir esou eppes hei zu Lëtzebuerg ze maachen. Wat gefält der dann esou um Steampunk? Ech fannen et extrem extra, extrem vill Impressiounen déi een hei kritt. Éischtens emol hunn ech de Fond-de-Gras immens gären an ech fannen d'Leit wéi se sech undoen an esou, dat ass scho ganz speziell, gesäit een net all Dag, ass scho ganz flott. Wat ass d'Zukunft vun der Steampunk Convention? Mat an Zukunft nach e méi grousse Programm kënne ubidden. Mir hunn de momentan schonn 3 verschidden Aspekten, béis esou en Deel mat Händler, déi Schmuck, Kleeder, Hitt verkafen, eben Steampunk-Saachen. Mir hunn en Deel mat Leit, déi Aussteller, déi maachen, déi déi weise Maschinnen, déi se ëmgebaut hunn am Steampunk-Stil. An dann en drëtten Deel, méi en artistesche Stil mat Künstler, mat Musek an esou Saachen. An ech hoffen, dat mer déi Convention all Joers e bësse méi grouss kënne maachen. Et ass fir d'véiert, wou mer et dëst Joer organiséieren. Et ass all Joers e bësse méi. An ech ka mer nëmme virstellen, wann ech gesi wéi vill Leit heihinner kommen, Leit aus ganz Europa, et si ganz vill Leit aus Däitschland, Frankräich, dëst Joer hu mer Leit aus dem Kanada, déi komm sinn, d'lescht Joer hate mer och Leit aus Rumänien, Italien, mir hu ganz vill Leit, déi heihinner kommen. Ech ka mer nëmme virstellen, dat mer dann d'Zukunft nach méi grouss kënne maachen. Wat fënns du dann dat Beschten wat hei ass? Dat Beschten? Mir si lo réischt kuerz hei. Ech fannen si lo ëmmer ganz flott vun der Musek hier. Ech fannen dat ëmmer flott wann op esou enger Plaz wéi hei och dat ganz musikalesch e bëssen encadréiert ass. Wat gefält Äech perséinlech dann esou gutt un Steampunk? Also wat mech perséinlech ganz gutt gefält ass dat am Fong déi Leit vum Steampunk Déi sinn absolut roueg an et ass esou eng Ambiance hei, déi ganz gemittlech ass, obwuel vill Leit do sinn. Et ass awer absolut keng Hektik. Et si Leit, déi si frëndlech, si si fäin. An wou ech hei ugefaangen hunn, hunn ech déi Zeen net richteg kannt. Mee ech ka wierklech soen, datt ech an deene 4 Joren hunn ech wierklech Leit, vill Leit kennegeléiert an et si Frënn elo vu mir. An mir gesinn eis heiansdo, wa si eppes organiséieren an Däitschland, ginn ech och heiansdo dohinner. An dat ass eng Saach, déi mer ganz, ganz gutt gefält.